Mālō. ʻA ia, ko e Tohi Tapu Fuakava Motuʻa pe faka-Hepelū, ko e Tohi Tapu ia ʻoku kei ngāueʻaki ia ʻe haʻa Siu ʻi he ʻaho ni. Tohi Tapu ko ena ʻatautolu, tau ngāueʻaki Fuakava Motuʻa ʻatautolu ia, ʻoku muimui pē ia ki he hisitōlia ko e foʻi talanoa. Kamata pē ia Sēnesi, muimui ai pē ʻalu pē foʻi talanoa ʻosi kia Malakai. Ko e Tohi Tapu faka-Hepelū ko ē naʻe, ʻa e tatau ko ē naʻe hiki tohi ʻo liliu mei ai ʻetau Tohi Tapu kātoa, ʻoku vahevahe lalahi ia ʻe tolu. Ko e ʻuluaki, ko e nimaʻi puka. Ko hono ua, ko e tohi ʻa e kau palōfita. Ko e konga hono tolu, ko e ngaahi tohi. Nimaʻi puka, tohi ʻa e kau palōfita, mo e ngaahi tohi. ʻOku ʻi ai hono foʻi lea fakapālangi ko e Tanaka. ʻA ia ko e ʻuhinga e Tanaka, ko e nimaʻi puka, ko e Tōlā ia, pe ko e tohi lao, ko e Neviʻim, ko e kau palōfita ia, ko e Ketuvim, pe ko e ngaahi tohi ia. Sai, ko e nimaʻi puka, ʻi he Tohi Tapu faka-Hepelū, ko Sēnesi pē ia kia Teutalōnome, tatau pē mo ʻetau Tohi Tapu ʻatautolu. Ko e kau palōfita leva, ʻoku vahe ua ia. Ko meia Siosiua kia Malakai. Ko Siosiua kia 2 Tuʻi. Siosiua kia 2 Tuʻi. ʻOku ui ia ko e tohi ʻa e kau palōfita kimuʻa. Siosiua kia 2 Tuʻi. Ko e tohi ʻa e kau palōfita kimui, ʻAisea ia kia Malakai. ʻA ia ko e kau palōfita ia he Tohi Tapu faka-Hepelū. Ko e ngaahi tohi leva, ʻoku kamata ia he tohi Saame kia 2 Kalonikali. Ko e ngaahi tohi, sai. Ko e ʻuhinga ʻoku lave ki ai, ko e Tohi Tapu ena naʻe ngāueʻaki ʻe Sīsū mo e kau ʻaposetolo mo Paula. Ko e Tohi Tapu ena naʻa nau maheni mo ia. ʻA e vahe tolu, ʻa e vahe tolu ko eni. Pea ko e tohi leva ʻa e kau palōfita, kapau te mou fakakaukau ki he, hangē ko Luke vahe 24. Pehē ʻe Sīsū, ko e meʻa eni ko ē naʻa ku tala atu ʻe fakamoʻoni ʻiate au, mei he lao, palōfita, mo e tohi Saame. ʻOku faʻa ngāueʻaki e tohi Saame, ko e hingoa ia ʻo e ngaahi tohi, foʻi konga ko ē ʻoku ʻiloa ko e ngaahi tohi, konga hono tolu ko ē Tohi Tapu ʻa Sīsū mo e kau ʻaposetolo, ko ia ko e tohi lōloa taha ia, ko e tohi ʻoku kamata ʻaki ʻa e vahe, ʻa e konga hono tolu ko ē, ko e Tohi Tapu faka-Hepelū. Sai, ko e tohi ʻa e kau palōfita, ʻa ia ko e meʻa ʻoku tau tokanga ki ai, vahe ua. Kau palōfita kimuʻa ko Siosiua kia 2 Tuʻi. Pea hoko atu ai pē ʻi he Tohi Tapu ia faka-Hepelū, ʻa e kau palōfita kimui, ʻa ʻAisea kia Malakai. ʻA ia ko e Tohi Tapu ko ē faka-Hepelū ia, Sēnesi pē kia Teutalōnome, pea Siosiua ia kia Malakai, pea toki Saame, mo e Palōvepi, ko Lute, ko 1 Kalonikali, mo 2 Kalonikali, fakaʻosi ko Taniela, pea ʻalu kia 1 Kalonikali, mo 2 Kalonikali, fakaʻosi e tohi ko ia kia 2 Kalonikali. Sai, ko e tohi ʻo Lute, ʻoku ʻikai ke kau ia ʻi he tohi ʻa e kau palōfita kimuʻa, neongo ʻoku tuʻu ia heʻetau Tohi Tapu ʻosi e fakamaau pea Lute. Ko ʻene tuʻu ko ē he Tohi Tapu faka-Hepelū, Tohi Tapu naʻe ngāueʻaki ʻe Sīsū mo e kau ʻaposetolo, ʻoku tuʻu ʻa Lute ia ʻo hoko ʻia Palōvepi. Koeʻuhi he ko e fefine fita ko ē ʻoku talanoa ki ai ʻa Palōvepi ko ē vahe 31, manatuʻi vahe 31, faʻa lau maʻu pē he ngaahi Sāpate Faʻē fefine fita. Ko e uaifi fita ko hai te ne maʻu. ʻE hoihoifua ko e meʻa ʻoku mole ngofua, ka ko e fefine ʻoku ʻapasia ki he ʻOtua, ko ia ia ʻe fakalāngilangiʻi, fakaʻapaʻapaʻi, ē? Ko e fefine ko ia, ko Lute ia. Ko e meʻa ʻoku hoko atu ai ki he tohi Lute ia, he Tohi Tapu faka-Hepelū, ʻi he tohi Palōvepi, koeʻuhi he ʻikai ke toe ʻi ai ha fefine kehe he Tohi Tapu ʻe feʻunga hono fakamatalaʻi mo e fefine ko ē Palōvepi vahe 31 ko Lute pē. Hangē ko ʻeku lau ʻanenai, ko e hokohoko ko ē ʻetau Tohi Tapu, muimui ia he hisitōlia ʻo ʻIsileli. ʻA ia, ko e hokohoko ko ē ʻoku tau ngāueʻaki ʻe tautolu he Tohi Tapu ʻatautolu mo e Tohi Tapu fakapālangi, ʻoku muimui ia ki he liliu fakaKalisi ʻo e Tohi Tapu Fuakava Motuʻa, ʻa ia naʻe ui ko e Sepituakini. ʻOku ou fakaʻamu pē ʻetau kau ako ko eni mei heʻetau kolosi ke manatuʻi ko e Sepituakini ko e liliu fakaKalisi ia ʻo e Tohi Tapu fakaHepelū. ʻA ia ʻoku muimui ʻetau Tohi Tapu ʻatautolu mo e ngaahi Tohi Tapu fakapālangi ki he hokohoko ʻo e ngaahi tohi, ʻa ia naʻe ngāueʻaki ʻi he liliu fakaKalisi ko ia ʻoku ʻiloa ko e Sepituakini. Ua, tefitoʻi faikehekehe kau palōfita kimuʻa mo e kau palōfita kimui. ʻA ia ʻoku tonu ke ke lava ʻo tali he taimi ni ʻetau fehuʻi ʻuluaki, ʻi he konga ko ena naʻa ku fakamatala atu, ko e hā e ngaahi tohi ʻoku kau ki he palōfita kimuʻa, mahino pē ko e tohi Siosiua kia 2 Tuʻi. ʻIkai ke kau ʻa Lute. Ko e hā e ngaahi tohi ʻoku kau ki he kau palōfita kimui, ko ʻAisea ia kia Malakai. Sai, ua. Ko e hā e tefitoʻi faikehekehe ʻo e palōfita kimuʻa mo e kau palōfita kimui, ko e meʻa ʻe fā ko eni, ko e ʻuluaki. Ko e kau palōfita kimuʻa, ʻa Siosiua ki he 2 Tuʻi, naʻe ʻikai te nau hiki tohi ʻe nautolu ʻenau ngaahi tohi. Mahalo ʻoku mahino ʻaupito pē ia, naʻa mo Siosiua, ko hono fakahingoa pē ki ai ia e tohi ko ē, naʻe ʻikai ke ne hiki tohi ia ʻene tohi. Ua, ko e kau palōfita kimui, ʻAisea kia Malakai, naʻa nau hiki tohi ʻe nautolu ʻenau ngaahi lea fakapalōfita. Mahalo pē ʻoku mou meaʻi e talanoa ko ē ʻo e hiki tohi ʻe Selemaia e konga ko ē ʻoku ʻasi kia Selemaia vahe 36, ʻo ʻange kia Paluki ke ʻalu mo ia ʻo lau ki he tuʻi ko ē ko Sihoiakimi. Fanongo Sihoiakimi ki ai, fehiʻa ʻaupito he fanongo ki he meʻa naʻe hiki tohi, hanga ia ʻo tuʻutuʻu pē e meʻa ko ē naʻe hiki tohi ʻo laku ki he afi. Foki leva Paluki ki he palōfita, folofola ange ʻOtua, kumi mai ha pepa, ko e pepa ʻilo foki meʻa naʻa nau. Ke toe hiki ai e meʻa tatau pē ko ē naʻa ku ʻave ko ē naʻe tutu ʻe Sihoiakimi. ʻA ia, ko e kau palōfita kimui ia, ʻAisea kia Malakai, naʻa nau hiki tohi ʻenau meʻa. Tolu, ko e kau palōfita kimuʻa, ʻa Siosiua kia 2 Tuʻi, ko e talanoa ʻo e hū atu ki he fonua, ʻo aʻu ki he hū ki tuʻa ki he fonua, he taki pōpula ki Pāpilone. ʻE faingofua pē, nau hū atu he fonua ʻe Siosiua, vahe 1 ki he 6, nau hū ki tuʻa mei he fonua, ʻo taki pōpulaʻi kinautolu ki Pāpilone, kae tutu e temipale, tutu mo e palasi e tuʻi, tāmateʻi ngaahi foha e tuʻi, tuʻi fakamuimui ko ē puleʻanga Siuta, ko e tuʻi ko Setekaia. Pea tuku nautolu, ʻave nautolu, taki pōpulaʻi nautolu ki Pāpilone. ʻA ia, hangē pē hono tāmateʻi ko ē, ko e meʻa ko ē naʻe hoko kia Setekaia, ko e meʻa fakamuimui pē naʻe sio ki ai e tuʻi ko eni ko e tāmateʻi hono ngaahi foha, ʻosi pea kuihi hono mata. Tapu mo houʻeiki. Pea taki pōpulaʻi, ko e hangē pē hano talaange ʻi Pāpilone, ko e fakangata fakaʻaufuli eni hoʻo pule, ʻikai toe ʻi ai haʻo puleʻanga ʻe hoko atu. Kae kehe, pea nau ʻalu ai ki Pāpilone. ʻA ia, ko e hū atu, mo e hū ki tuʻa. Tatau tofu e talanoa ko eni mo e talanoa ko ia ʻa Sēnesi vahe 3. Ngaohi ʻe he ʻOtua e tangata mo e fefine, ʻomai ʻo tuku ʻi ʻĪteni. ʻAnge ʻene folofola ke na tauhi, na talangataʻa kinaua pea kapusi kinaua mei he fonua. Meʻa tatau pē. Fononga mai ʻa ʻIsileli mei ʻIsipite, foaki ange folofola ʻa e ʻOtua ʻi Sainai ke nau tauhi. Nau aʻu ki he fonua, ʻikai ke nau tauhi ʻe nautolu, kapusi kinautolu. Mou sio ki he meʻa mahuʻinga ʻaupito ki he ʻOtua hono kakai, ke tau tauhi ʻa e folofola ʻa hotau ʻOtua. Meʻa hono tolu ia, hū atu mo e hū ki tuʻa. Hono fā, ko e kau palōfita kimui, ʻAisea kia Malakai, ʻoku nau lea ke fakatokanga ʻa ʻIsileli ʻi he teu ʻo e taki pōpula ki ʻAsilia, ʻi he taʻu 722 K.M., ko e K.M. ʻoku ʻuhinga pē ko e kuonga muʻa, ʻa ia ko e fakapālangi ia ko e before Christ, BC, mo e taki pōpula ki Pāpilone, taʻu 586 K.M., pe BC. Pea ʻoku nau lea ʻo aʻu ki he kuonga ʻo e foki ʻa e taki pōpula ki Pāpilone, he taʻu 539 K.M., pe ko e before Christ. ʻA ia, ko e ngaahi tefitoʻi faikehekehe ia, hiki tohi ē, ʻikai ke hiki tohi ē. Hiki tohi ʻe he kau tama ko ē palōfita kimui, ʻikai ke hiki tohi ʻe he kau tama ko ē palōfita kimuʻa ia ʻenau ngaahi tohi. Palōfita kimuʻa, talanoa kinautolu, ko ʻenau talanoa ia ki he hū atu mo e hū ki tuʻa mei he fonua. Kau palōfita kimui, ʻoku nau talanoa kinautolu ki hono fakatokanga ʻo e kakai ʻa e ʻOtua, ʻi he tautea naʻe tuʻunuku mai he taki pōpula ki ʻAsilia, he taʻu 722 K.M., mo e taki pōpula ki Pāpilone, he taʻu 586, kae kehe, mo e toe foki mai e taki pōpula ko ia he taʻu 539. ʻA ia ko ʻetau fehuʻi hono ua ia, tonu ke ʻosi maʻu hena ʻe koe e foʻi fehuʻi ʻuluaki mo e ua hono tali, ē? Tuʻunga fakapalōfita, kau palōfita kimuʻa. Ko e hā hono tuʻunga palōfita, mahino ʻaupito tuʻunga fakapalōfita ē, kau palōfita kimui. Manatuʻi ko e kau palōfita kimuʻa, ko Sosiua ia kia 2 Tuʻi. Mahino ʻaupito kau palōfita kimui ia, ʻAisea kia Malakai, he ʻoku ui kinautolu ia ʻe he ʻOtua ki honau tuʻunga fakapalōfita, sio kia ʻAisea vahe 6, ʻoku ngāueʻaki pē fakapālangi ka ʻoku ou tui ʻe mahino pē kiate kimoutolu. Fanongo ʻa ʻAisea ki he leʻo ʻo e ʻOtua, folofola mai mei hono taloni, ko hai te u fekau, ko hai ʻalu maʻatautolu, pea hanga ʻe ʻAisea, ko au eni, fekau. ʻA ia ko hono ui ia ʻo ʻAisea ki he ngāue fakapalōfita, kātoa e kau palōfita ko ē kimui. Mei ʻAisea kia Malakai, ʻoku ʻi ai honau ui ʻo kinautolu ki he fatongia fakapalōfita. Naʻe talaange ʻe he ʻOtua kia ʻAisea, ko e ngāue, ko e ʻalu ʻo lea ki he kakai ko eni, koeʻuhi ke nau fanongo ai ia kae ʻikai mahino, nau sio kae ʻikai te nau mamata, ngaohi honau ʻatamai ke mātuʻaki fefeka ʻaupito mo fakapoʻuli, fakatutuli honau ngaahi telinga, fakakuihi honau mata, telia naʻa nau mamata, pea nau fanongo, pea nau mahino, pea nau tafoki kiate au, ka nau maʻu e moʻui. Mou sio ki ai, ko e ngāue palōfita ia, ko e ʻalu ʻo feingaʻi ke fakamoʻui e kakai. Ko e ʻalu ʻo feingaʻi ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo tāmateʻi e kakai. ke fakafefeka honau loto he folofola ʻa e ʻOtua. ʻA ia, kae kehe, mahino ko honau tuʻunga ʻonautolu, tuʻunga fakapalōfita, kau palōfita kimui, naʻe ui kinautolu ke ngāue. Fē kau palōfita kimuʻa ia. ʻOku fakahā mai e kau tangata ko eni naʻa nau hiki tō. ʻOku fakahā mai e kau tangata ko eni ko ē naʻa nau, ʻoku ʻikai ke mahino kiate kitautolu ia, pe ko e hā koā ʻa e ʻuhinga naʻa nau hiki tohi ai. Mahino ʻaupito pē kau tangata ʻoku fai ki ai e talanoa. ʻA e kau tangata ʻoku fai ki ai e talanoa mei he tohi Siosiua, ki he ua, he kapau te ke fakakaukau ki ai. Siosiua fakamaau, 1 Samiuela, 2 Samiuela, 1 Tuʻi, 2 Tuʻi. Ko hai e kau tangata ʻoku fai ki ai e fakamaau? Siosiua, ko Siosiua ʻoku fai ki ai e talanoa. Kau fakamaau, ko e kau fakamaau ʻoku fai ki ai e talanoa. Ko 1 Samiuela ki he 2 Tuʻi, ko e ngaahi tuʻi ia. ʻA ia mou sio ki ai, Siosiua mo e kau fakamaau, mo e ngaahi tuʻi ʻo ʻIsileli, meia Samiuela, ʻa ia ko Samiuela, 1 Samiuela mo 2 Samiuela, ko e talanoa pē ʻo Saula mo Tēvita. 1 Tuʻi, tataha ai ki he 2 Tuʻi, ko e hoko atu ia e ngaahi tuʻi ko ē ʻo ʻIsileli ʻo aʻu ke mavaeua e puleʻanga ʻi he kuonga ko ē ʻo Lehopoame, foha ʻo Solomone, ʻo ia e puleʻanga he tokelau, naʻe ui ko e puleʻanga ʻIsileli, puleʻanga he saute, naʻe ui ia ko e puleʻanga Siuta. Kolomuʻa e puleʻanga ʻIsileli ko Samēlia ia, kolomuʻa e puleʻanga Siuta ko Selusalema ia ʻo aʻu mai pē ki he ʻaho ni, ē? ʻA ia ko e ʻuhinga ko e kau palōfita kimuʻa, ʻoku fakahā mai e kau tangata naʻa nau, ʻoku ʻikai ke fakahā mai e kau tangata naʻe hiki tohi, ka ʻoku mahino ʻaupito ʻa e kau tangata ko ē ʻoku fai ki ai e talanoa. Fakatonutonu e meʻa ko ē. ʻOku ʻikai ke fakahā mai, ʻoku ʻikai ke tau ʻilo atu pe ko hai naʻa ne faʻu, ka ʻoku mahino e kakai ʻoku nau faʻu ki ai, ē? Ko Siosiua, naʻe fili he ʻOtua ke fetongi ʻa Mōsese. Taki e fononga ki he fonua pea ko Siosiua foki, ʻa ia ʻoku hangē pē ko e fakakaukau. Manatuʻi ko e hingoa ko Sīsū ko Siosiua. Ko e hingoa ia ʻo Sīsū, kapau te ke ʻalu ki ʻIsileli he ʻaho ni te nau tala atu, ko Sīsū ko Iesua, pe ko Siosiua. ʻA ia hangē tofu pē ko e tataki ʻe Siosiua ko ē, ʻa ia naʻe fakanofo ʻe Mōsese e kakai ki he fonua ko eni, ʻa e fonua naʻe talaʻofa ki he ʻOtua, ʻoku pehē tofu pē hono tataki kitautolu ʻe Sēsū, pe ko Siosiua, pe ko Sīsū, ki he fonua fakalangi. Ka ko Siosiua ē naʻe fakanofo ia ke ne tataki e fonua, Teutalōnome vahe 31, veesi 14 ki he 15, folofola ʻa e ʻOtua kia Mōsese, kuo ofi hoʻo mate ʻau. Manatuʻi naʻe ʻuhinga, ʻa e ʻuhinga ʻikai ke aʻu ʻa Mōsese ki he fonua ko ʻene talangataʻa ki he folofola ʻa e ʻOtua, kāinga. Fakaʻamu pē ke enginaki kitautolu, ke talangofua ki he meʻa kotoa pē, ko ʻetau lotu he ʻaho ni ʻoku ou ongoʻi ʻoku tau fai pē tautolu e meʻa ʻoku tau saiʻia ke tau fai. ʻOku ʻikai ke tau loto tautolu ke tala mai he ʻOtua e ngaahi meʻa ʻoku fepaki ia mo ʻetau tui. Tau toki lave ki he ngaahi meʻa pehē. Naʻe hanga he ʻOtua ʻo talaange kia Mōsese, kuo ofi hoʻo mate ʻau, ui ʻa Siosiua, pea ʻomai kimoua ki he tēniti feʻiloakiʻanga, koeʻuhi ke u hanga ʻo fakanofo ʻa Siosiua. Pea haʻu leva ʻa Mōsese mo Siosiua ki ai, pea hanga leva he ʻOtua ʻo fakanofo ʻa Siosiua ke hoko atu hono ʻave e kakai ki he fonua. Ko e kau fakamaau, ʻiloa kinautolu ko e kau toʻa fakamaau, ko e kau toʻa fakamoʻui kātaki. Ko e ʻuhinga he ko e folofola ʻa e ʻOtua naʻe fai he tohi Fakamaau vahe 2, veesi 16 ki he 19. Folofola ʻa e ʻOtua naʻe fai tohi Fakamaau veesi 16 ki he 19. Hanga he ʻOtua ʻo ʻohake e kau fakamaau ke nau fakahaofi ʻa ʻIsileli mei he mafai ʻo e ngaahi puleʻanga ko ē naʻa nau hanga ʻo fakaʻauha kinautolu ko e meʻa heʻenau ngaahi angahala. Ka naʻe ʻikai ke nau fie fanongo kinautolu ki he kau fakamaau, naʻa nau fai ʻenautolu, fai feʻauaki kinautolu mo e ngaahi ʻotua kehe, ʻo nau punou ki ai, ko ia naʻe vave ʻaupito pē hono liliu kinautolu ʻe he ʻOtua, ʻo ne toe hanga ʻo tautea kinautolu. Kae kehe, mou sio ko e ʻuhinga e kau fakamaau, ko e kau toʻa fai fakamoʻui ʻo ʻIsileli. Koeʻuhi ko e tohi ko ē ʻa e kau fakamaau ʻoku ʻi ai e siakale ko ē angahala. ʻA ia naʻa nau fai angahala, tautea nautolu he ʻOtua, nau tangi ki he ʻOtua, fekau atu he ʻOtua e fakamaau, e toʻa fai fakamoʻui ke fakahaofi kinautolu, nau toe fai angahala pē kinautolu, ʻo nau vilovilo pehē ai pē. Ko hono ʻuhinga ʻene tokolahi e kau fakamaau naʻe fekau, koeʻuhi he naʻe ʻikai ke nau tafoki kinautolu mei heʻenau ngaahi angahala, neongo e toutou fekau atu he ʻOtua e kau toʻa fai fakamoʻui ko eni ko e kau fakamaau ke fakahaofi kinautolu. Ko Samiuela leva ki he talanoa ko ē tuʻi, ko e talanoa ia ki he haʻa tuʻi, naʻe fokotuʻu ke nau hoko atu e fakamaau ʻo e kakai ʻa e ʻOtua. Pea nau hoko ko e kau ʻeikitau ʻo ʻIsileli, ke tauʻi honau ngaahi fili. ʻA ia ko ʻenau kole naʻe fai ʻe 1 Samiuela vahe 8, ko Samiuela foki ko e fakamaau fakaʻosi ia. Ko e ʻuluaki fakamaau ko e tangata ko ʻEhuti. Kātaki, ko ʻEhuti, ko ʻOtenili. ʻUluaki fakamaau ia. Ko e fakamaau fakaʻosi ko Samiuela. Pea nau sio nautolu kia Samiuela ʻoku ʻikai ke muimui hono ngaahi foha, ʻo nau tō hangē ko Samiuela, pea nau kole kia Samiuela, fokotuʻu koe hamau tuʻi ke tataki mautolu, ke nau kole. Naʻe ʻikai ke nau fie fanongo kinautolu kia Samiuela, naʻa nau pehē kia Samiuela, kuo pau ke ʻi ai hamau tuʻi ʻo mautolu, koeʻuhi ke mau tatau mo e ngaahi puleʻanga kehe. Ke hoko homau tuʻi ko e fakamaau ia, ke ne fakamaauʻi kimautolu pea ʻikai ngata ai, ka ke ne taki ʻemau ngaahi tau, ʻo ne fai tau maʻa kimautolu mo homau ngaahi fili. ʻA ia ko 1 Samiuela vahe 8 veesi 19 ki he 20. Ko e mou sio ko ʻenau tuʻunga fakapalōfita, kau palōfita kimuʻa, ko ʻenau fakamatala ʻoku fai ki he kau tangata, ko e kau tangata fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua. Kau toe ʻai atu, ko e ʻuhinga e kau palōfita kimuʻa, fakamatalaʻi e kau tangata, hangē ko Siosiua, hangē ko e kau fakamaau, hangē ko Tēvita mo Saula mo e haʻa tuʻi ʻo ʻIsileli, ko e kau tangata fai fakamoʻui maʻa e kakai ʻo e ʻOtua. Ko e hā e tefitoʻi fatongia e kau palōfita? Ko e tefitoʻi fatongia e kau palōfita, tautautefito ki heʻene hā mei he kau palōfita kimui mo e kau palōfita kimuʻa, ko e ʻuluaki, ke fakahoko mai e folofola ʻa e ʻOtua ki hono kakai ʻo lea ʻo kau ki he kahaʻu ʻo e kakai ʻa e ʻOtua, ʻa e ngaahi meʻa naʻe tuʻunuku mai mei ai ko e fakamaau ʻa e ʻOtua mo e fakamoʻui. ʻA ia naʻa nau lea ʻo kau ki he kahaʻu, ka ko e ʻuhinga he ko e kahaʻu, naʻe tuʻunuku mei ai e fakamaau ʻa e ʻOtua. ʻIkai ngata ai, ka naʻe tuʻunuku mei ai mo e palōmesi ʻo e fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua. Hangē ko Selemaia vahe 1 veesi 9, ko e tala ia ko Selemaia, talaange leva, ala atu leva e ʻOtua hono nima ʻo pā ki he ngutu ko Selemaia pea ne talaange, ʻoku ou fakafonu ho ngutu ʻaki ʻeku lea. Ko eni kuo u fili koe, fakanofo koe ʻi he ʻaho ni, ʻi he ngaahi puleʻanga, mo e ngaahi fonua, te ke taʻaki, pea te ke holoki, te ke fakaʻauha, pea te ke hanga ʻo veteki, te ke langa hake, pea te ke tō. Mou sio ki ai, taʻaki, veteki, fakaʻauha, pea kau ai pē mo e langa hake, pea mo e tō. ʻA ia, ko e tefitoʻi meʻa ia ko ē naʻe tala kiate kinautolu, nau fakahoko e folofola ʻa e ʻOtua, ka ko e folofola ʻa e ʻOtua ʻoku kau ai ʻa e veuki, veteki, fakaʻauha, ʻi ai pē mo e langa hake mo e tō. Ko hono ua, naʻa nau tuhu ki he kovinānite ʻa Sihova mo ʻIsileli naʻe fai ʻi Sainai, manatuʻi ʻEkisoto vahe 19, veesi 5 ki he 6, ʻa ia naʻe folofola ʻa e ʻOtua pē, kapau te mou fanongo kiate au, mou tauhi ʻeku kovinānite, te mou hoko ko e koloa kānokato mei he ngaahi kakai kotoa pē, neongo ʻo māmani kātoa ʻoku ʻaʻaku. Ka te mou hoko moutolu ko e puleʻanga ʻo e tuʻunga taulaʻeiki, ko e puleʻanga māʻoniʻoni. Ko e ngaahi folofola eni naʻe fekau ʻe Sihova kia Mōsese ke ne lea ʻaki ʻi ʻIsileli. ʻA ia naʻe fokotuʻu ʻe he ʻOtua, kapau te mou tauhi e kovinānite, te mou hoko ko e tuʻunga puleʻanga, e tuʻunga taulaʻeiki. Ko e puleʻanga māʻoniʻoni, pe ko e puleʻanga tapu ʻo e ʻOtua. ʻA ia ko e kovinānite ko ē naʻa ne fai ko ē mo nautolu ʻi Sainai heʻenau haʻu mei ʻIsipite, ʻoku tuʻu e kau palōfita ʻo sio fakafoki ki ai. ʻA e tala ko ē ke nau tauhi e folofola ʻa e ʻOtua, he kuo nau afe kinautolu mei he folofola. ʻE hanga e kau palōfita ʻo uki kinautolu, ke nau fakatomala ʻo tafoki ki he folofola ʻa e ʻOtua, ka nau moʻui. ʻA ia ko e foʻi potu folofola eni ʻa ʻAisea vahe 45, tafoki kiate au ka mou moʻui, ʻa e ngaahi ngataʻanga ʻo māmani. He ko au ko e ʻOtua, pea ʻoku ʻikai mo ha toe taha. Ko au, kuo u fuakava, ko e moʻoni ʻoku ʻalu atu mei hoku ngutu, ko e folofola, ko ʻeku folofola, he ʻikai toe fakafoki ia. ʻE peluki e tui kotoa pē kiate au, ko e ʻelelo kotoa pē te nau fakahā, ko au ko Sihova. Sio? ʻA ia ko ʻenau meʻa naʻe uki, tafoki kiate au e ngaahi fonua. He kuo pau ke peluki e tui kotoa pē, lea ʻelelo kotoa pē, ko e ʻEiki pē ʻa Sīsū, ʻa ia ʻoku tau maʻu ko ē meia Filipai. Hono tolu, ʻikai ngata pē ʻenau tuhu ki he kovinānite, uki ʻa ʻIsileli ke nau tafoki ki he folofola, ʻikai ngata pē ʻenau lea ki he kahaʻu, tuʻunuku mei ai e fakamaau ʻa e ʻOtua, ka naʻa nau lea ʻi honau kuonga ʻo tala, ko e fakamaau ʻa e ʻOtua, ko e taki pōpula ki ʻAsīlia, ki he puleʻanga ʻIsileli ʻi he tokelau, ko e fakamaau ʻa e ʻOtua, ko e taki pōpula ki Pāpilone, ʻi he taʻu 586 K.M. Ko e ongo taʻu eni ʻe ua ʻoku ou fakaʻamu ke ke maʻuloto ʻetau talanoa kau palōfita. Ko e 722 K.M., manatuʻi naʻe lau fakaholomui e taʻu. ʻO ʻuluaki 722 ia, pea toki ʻaluʻalu hifo ia ʻo taʻu 586. ʻUhinga? ʻA ia ʻoku toki ʻaluʻalu hifo ia ʻo aʻu mai kia Sīsū, pea toki toe kamata e lau taha mei aʻu ki he 2024 ko eni ʻoku tau ʻi ai. ʻE naʻe ʻalu fakaholomui pehē, pea kamata leva hono lau mai, ē? ʻA ia ko e ongo taʻu ia ʻe ua ʻoku ou fakaʻamu ke ke puke maʻu. Ko e 722 naʻe taki pōpula ai e puleʻanga ʻIsileli, ko e puleʻanga ʻi he tokelau, taimi ko ē naʻe mavaeua e puleʻanga he kuonga Lehopoame. Naʻe fokotuʻu e puleʻanga ʻIsileli, naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ko hono kolomuʻa ko Samēlia. Ko e puleʻanga ko ia ko e matakali ʻe 10 ʻo ʻIsileli. Matakali ko ē naʻe toe ʻi lalo ko ē ʻi hē ko Siuta pē ia mo e konga ʻo Penisimani. Naʻe ui ko e puleʻanga Siuta, kolomuʻa ia ki Selusalema. Naʻe tō e puleʻanga ʻIsileli ko e matakali ʻe 10 he taʻu 722 K.M., taki pōpulaʻi ki ʻAsīlia, pea talamai ʻe 2 Tuʻi vahe 17 veesi 23, pea talu ai pē, naʻe ʻikai pē toe foki fakahē ia ko ia. Ko e taki pōpula ko ē ki Pāpilone, taʻu 586 ē ko Siuta, e puleʻanga ʻi he tonga. Taki pōpula ko ia naʻa nau foki kinautolu he taʻu 539 K.M. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke puke maʻu e ongo taʻu ko e 722, 586. 722 taki pōpula ki ʻAsilia, 586 taki pōpula ki Pāpilone. ʻA ia, ko e ngaahi tefitoʻi fatongia e palōfita. Ka ko e hā 539 kātaki? 539 ko e taʻu ē naʻe foki ai e fakahē ko ē ki Pāpilone. 539 K.M. Sai, ʻoku te fehuʻi mai, ʻio. Ko e kapau te ke puke maʻu mo e foʻi taʻu ko ia, ko e kuonga ia ko Seluipēpeli, foki mai fakahē, toe langa temipale ko ē ʻo Seluipēpeli, haʻu ʻa Nehemaia ʻo langa e ʻā, haʻu ai mo ʻĒsela fakatahataha e Tohi Tapu. ʻA ia ko e kiʻi hisitōlia ē ko e tuʻu ʻa Nehemaia, ʻĒsela, Nehemaia, ʻĒseta, ko e kuonga ia e foki e fakahē, taimi e pule e puleʻanga Pēsia. Sai, ko e hisitōlia mo e folofola ʻa e ʻOtua, ko e Tohi Tapu kāinga, ko e hisitōlia e ngaahi meʻa naʻe hoko mei he ʻOtua. ʻA ia ko ʻeku ʻuhinga, ko e meʻa kotoa pē ʻoku hoko he māmani ko eni ʻoku hoko mei he ʻOtua, ʻoku ʻikai ha meʻa ʻa taʻata. Pea ʻoku ʻikai ngata pē ko e Tohi Tapu ko e hisitōlia e meʻa naʻe hoko, ka ʻoku toe ʻi ai mo e fakaʻuhinga e ngaahi meʻa naʻe hoko ʻi he hisitōlia, ʻi he anga ʻo e ʻafio mai hotau ʻOtua. ʻA ia kapau te tau fakatātā ki he hangē ko e ʻEkisoto. Manatuʻi, ko ʻenau kolosi e Tahi Kulokula, ko ʻenau ʻalu, ko ʻenau kolosi ia mei ʻIsipite, ke nau ʻalu ki he fonua e talaʻofa. Ko e foʻi meʻa naʻe hoko, ko ʻenau kolosi e Tahi Kulokula. Ko e hā hono ʻuhinga? Ko e hāʻele atu ʻa e ʻOtua ke ʻomi kinautolu mei he fonua naʻa nau nofo pōpula ai, ke ʻave kinautolu ki he fonua naʻa ne talaʻofaʻaki ange ki heʻenau kui ko ʻEpalahame, ʻAisake mo Sēkope. Ko e fakaʻuhinga ia ʻo e meʻa naʻe hoko ko ē heʻenau kolosi mei he Tahi Kulokula ke nau ʻalu mei ʻIsipite ke nau kolosi ʻo ʻalu ki he fonua e talaʻofa. ʻUhinga pē, ka ʻoku tatau pē mo e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku hoko he ko eni. ʻOku ou fakaʻamu ke ke hanga ʻo ʻilo e meʻa ko eni. Ko Sihova ʻoku ne feia e meʻa kotoa pē ʻa e lelei mo e kovi. Fakakaukau ki he ngaahi, hangē ko e pā ʻa e mofuike mo e peau kula ko ē naʻe hoko ʻi Tonga ʻi he taʻu 2022. ʻAi naʻa ne fai e meʻa ko ia? Ko Sihova. Ko Sihova ʻoku ne fai e meʻa kotoa pē. Ko e hā e ʻuhinga e meʻa ko ia? ʻOku ʻikai ke tala mai ha taha ia meʻa ka ʻoku tau maʻu he Tohi Tapu e fakaʻuhinga. Fakaʻuhinga ko e ngaahi meʻa pehē ʻoku hoko ngaahi faingataʻa lahi, naʻe peau kula mo e mofuike lahi he kuonga ko ʻĒmosi. ʻAsi pē talanoa ʻĒmosi. Ko e hā hono ʻuhinga? Talaange ʻe Sihova, ke mou foki kiate au. Naʻe ʻikai ke nau foki nautolu he peau kula mo e moʻunga afi, ʻoku hanga ʻe ʻĒmosi ʻo fakamatala e ngaahi meʻa naʻa ne fai. Naʻe fakahonge vai, naʻe fakahonge kakā e kelekele, naʻe tō ʻenau ngoue ʻanautolu, ʻikai ke maʻu ha meʻa ia, ʻikai ke fua e ngoue ia. Ngaahi meʻa kehekehe naʻe fai ʻe Sihova koeʻuhi ke fakafoki ʻaki e kakai ke nau tafoki ki he ʻOtua pea ʻikai hala ke tau pehē. Ko e mofuike ko ē mo e peau kula mo e pā e moʻunga afi naʻe hoko he 2022, ʻoku taau ke tau ongoʻi ko e fakatokanga ʻa e ʻOtua, Tonga, foki kia Sihova. ʻAi ke moʻoni hoʻomou foki kia Sihova, ʻoua ʻe foki pē ki he ngaahi siasi, kae fakatafoki ʻetau, mo e lau ko ē ʻa Sioeli. ʻOua ʻe hae pē hotau kofu, kae hae hotau loto. Ke fai hono fakafoʻou he ʻOtua hotau loto. He ko Sihova ʻoku pule ngaahi meʻa kotoa pē. Sio ko ʻUluaki Samiuela vahe 2, 6 ki he 8, ko e lea eni ko ē ʻa ʻAna ko ē ʻe faʻē ʻa Samiuela. Ko e ʻOtua ʻoku ne ʻomi ʻa e mate, ko ia pē ʻoku ne toe ʻomi e moʻui. Ko ia ʻoku ne hanga ʻo hifo ki faʻitoka, ko ia pē ʻoku ne toe ʻohake mei faʻitoka. Ko e ʻOtua ʻoku ne ʻomai e masiva, ko ia pē ʻoku ne toe foaki mai ʻa e koloaʻia. Ko ia ʻoku ne fakavaivaiʻi, ko ia pē ʻoku ne toe hākeakiʻi. Ko ia ʻoku ne ʻohake ʻa e masiva mei he tuʻunga veve, pea ne ʻohake ʻa kinautolu ʻoku tuʻutāmaki mei he ngaahi fokotuʻunga, tau pehē fokotuʻunga veve, ʻo ne hanga fakanofo kinautolu fakataha mo e houʻeiki. Ka ko e sio ki ai, ko e ʻOtua pē ʻoku ne tāmate, ko ia pē ʻoku ne toe fokotuʻu. Ko ia ʻoku ne ʻohifo ki faʻitoka, ko ia ʻoku ne fakatoetuʻu mei faʻitoka. Ko ia ʻoku ne ʻomai e masiva, ko e meʻa kotoa pē ko Sihova. ʻOku ʻikai ke pehē ia ʻo ko e kovi, ko e tēvolo, ʻoku ʻikai ha meʻa tēvolo. He naʻa mo e tēvolo, mou lau he talanoa ʻa Siope, Sētane ʻoku haʻu maʻu pē ia ʻo kole ki he ʻOtua, ʻoku talaange ʻe he ʻOtua, ko e meʻa te ke fai, te ke ala ki heʻene koloa, ʻikai te ke ala ki he tangata. ʻAlu ʻa Sētane ʻo ala ki heʻene koloa, haʻu, fai pē meʻa. Talaange ʻe he ʻOtua, te ke ala ki hono sino, ka ʻikai te ke ala ki heʻene moʻui. Sētane ʻoku fakangatangata pē he ʻOtua, he ko e ʻOtua ʻoku ne pule meʻa kotoa pē. Hangē ko ʻAisea vahe 45 veesi 6 mo e 7. Koeʻuhi ke ʻilo ʻe he kakai kotoa pē mei he hopo ki he tōʻanga laʻā, ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai ha taha ka ko au pē, ko au e ʻOtua, ka ko au, ʻoku ʻikai pē toe ʻi ai ha taha kehe. Ko au ʻoku ou ʻomi e maama, ko au pē ʻoku ou ʻomi e fakapoʻuli. Ko au ʻoku ou ʻomi e lelei, ko au pē ʻoku ou toe ʻomi e kovi. Ko au ko e ʻOtua, ko au Sihova, ʻoku ou fai e meʻa ni hono kotoa. Sio ki ai, ʻOku ou fai e kovi, ko au ʻoku ou fai e lelei. Ko au ʻoku ou ʻomi e tuʻumālie, ko au ʻoku ou ʻomi e tuʻutāmaki. Koeʻuhi ke ke ʻilo ko Sihova e meʻa kotoa pē, pea tau lea he meʻa kotoa pē lelei mo e kovi, ʻe mālōʻia pē huafa ʻo Sihova. Ko Tangilaulau vahe 3. ʻIkai ko e lelei mo e kovi, fakatoutoulua pē mei he fofonga ʻo Sihova. Hā e meʻa ʻe lāunga ai ha tangata moʻui. ʻE tau lāunga pē koeʻuhi, he ko e ngaahi meʻa ko eni ko e tautea ʻetau ngaahi anga. ʻA ia ko e lelei mo e kovi tō meia Sihova, tau fakamālō pē koeʻuhi kapau ko e kakai kovi kitautolu hangē ko e lau ʻa Sīsū. Moutolu e kakai kovi, mou ʻilo ke foaki meʻa lelei ki homou fānau. Kapau ko e kakai kovi kitautolu, tā ʻoku ʻikai ha lelei ia ʻoku totonu ke tau ʻinasi ai he ʻao ʻo e ʻOtua. Tā ko e ʻuhinga ʻetau hao mai tautolu aʻu mai ki he efiafi ni ko e koto meesi mo e ʻaloʻofa. Tō moʻoni pea, ko Tangilaulau vahe 3, ʻoku ʻi ai e veesi ko e 22 mo e 23. Faʻu ʻe Molitoni ʻetau himi ko e Uēsiliana ko e pehē ʻEiki ʻoku ke ʻofaʻi meʻa kotoa pē. ʻI he veesi ko e pehē ko e ʻofa pē Sihova ʻoku tau hao ai. Pea ke tau ʻauha ai. Ko e meʻa lahi ʻene fai moʻoni, ʻoku nau foʻou he pongipongi kotoa pē. ʻAisea vahe 44 veesi 6 ki he 7. Ko e ʻuhinga ʻeku talanoa ki he meʻa ko eni ke ke ʻilo. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku hoko ʻi hoʻo moʻui, mo ʻeku moʻui, meʻa kotoa pē ʻoku hoko ʻi he hisitōlia, ʻa e lelei mo e kovi. Ko e ʻOtua ʻoku hoko mei ai e ngaahi meʻa ko ia, koeʻuhi ke tau pehē mālōʻia ai pē huafa ʻo Sihova. ʻAisea vahe 44, veesi 6 mo e 7. Ko e folofola eni ʻa Sihova, ko e Tuʻi ʻo ʻIsileli, ko honau Huhuʻi, ko e ʻEiki ʻo e ngaahi kau tau. Ko au e ʻuluaki, ko au e kimui. ʻOku ʻikai pē toe ʻi ai ha taha ka ko au pē. Ko hai ha taha ʻoku hangē ko au, ke u tala ʻa e kahaʻu mei he kuohili? Tala mai ange, pe ko hai ʻoku ne ʻilo e ngaahi meʻa ko ē kimuʻa. Koeʻuhi, he ko au naʻa ku hanga ʻo fokotuʻu e ngaahi meʻa kotoa pē ʻo e kuohili. Kapau ʻoku mou ʻilo ʻe moutolu ha ngaahi ʻotua ʻoku nau ʻilo e ngaahi meʻa ko eni, ngaahi meʻa ko ē ʻe hoko, tala mai ange. ʻA ia ko e ʻuhinga ʻa Sihova, ko hai ha toe ʻotua ʻoku hangē ko Sihova? Ne tala ʻe ia e meʻa ko eni ko ē ʻe hoko he ʻaho ni mei he kuohili. Kātoa e ngaahi meʻa ko ē ʻoku hoko heʻetau moʻui ʻi he ʻaho ni kāinga, naʻe ʻosi tala pē ʻe Sihova kimuʻa ke tau fakamālōʻia pe ko e lelei, pe ko e kovi, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Sai, ko e hā leva e sio fakapalōfita ki he hisitōlia ʻo ʻIsileli? Ko e anga fēfē e sio e kau palōfita ki he moʻui ʻa ʻIsileli? Nau sio fakafoki ki Sainai ke fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua, mo ʻenau tukupā ke tauhi e folofola kotoa pē ʻa e ʻOtua, ʻEkisoto vahe 24, veesi 6 ki he 8, hanga ʻe Mōsese ko e kovinānite motuʻa ē. Lau ʻe Mōsese e tohi, ʻosi pea ne afuhi e tohi ʻaki e toto, afuhi e kakai ʻaki e toto, fuakava mai leva e kakai. ʻE mau tauhi e meʻa kotoa pē naʻe folofola ʻaki ʻe Sihova. Ko e meʻa ʻoku nau lea fakamanatu kia nautolu, ko fē tauhi e folofola ʻa Sihova. Ko e meʻa ʻoku lea ki ai e kau palōfita. ʻIkai ngata ai ʻoku nau uki e kakai ʻo e ʻOtua ke nau fakatomala, tafoki ki he folofola ʻa e ʻOtua. Sio Selemaia vahe 4 veesi 1 ki he 2, kapau te mou tafoki ʻIsileli. Folofola eni ʻa Sihova. Kapau te mou foki kiate au, ʻo mou toʻo e ngaahi ʻaitoli kovi kotoa pē mei homou ʻao, ʻo ʻikai te mou afe, ka mou foki mai kiate au, ke mou pehē, ko e ʻOtua pē ʻoku fai moʻoni, fakamaau totonu, māʻoniʻoni, pea ʻe toki hanga ʻe he ʻOtua ʻo tāpuakiʻi ʻa e ngaahi puleʻanga kotoa pē ʻoku nau pōlepole ʻiate ia. Sio ki ai, ko e uki e kakai ke foki. Ko e ʻuhinga naʻa nau tukupā ʻi Sainai te nau tauhi ʻene folofola. Pea mou ʻilo e kakai ko ē ʻoku toka ki he finangalo ʻo Sihova, ʻAisea 66 veesi 2. Talamai ʻe Sihova, ko e hā ha fale te mou langa? Ko e feinga maʻu pē ngaahi siasi ke langa ki fale lotu mo e ngaahi meʻa pē. Pehē mai ʻe Sihova, hā fale te mou langa ʻe te u hao ai? Ko langi hoku taloni, ko māmani hoku tuʻunga vaʻe. Ko eni ʻa e tokotaha ko ē ʻoku toka ki ai ʻeku finangalo. ʻA eni. ʻA e tangata ko ē ʻoku angavaivai, taka angavaivai, loto mafesi, pea ʻoku tete he fanongo ki heʻeku lea. Ko e meʻa kau palōfita ʻoku nau hanga ʻo uki kitautolu ke tau foki ʻo tete he fanongo ki he folofola ʻa Sihova. ʻIkai ngata ai, ʻoku nau ʻilo, ʻe ʻikai pē ke ongona ʻe he kakai ʻenau lea ko eni ke fakatomala, pea ko e ʻoku nau lea ʻo kau ki he kovinānite foʻou. Manatuʻi ʻa Selemaia vahe 31, veesi 31, 34, ʻi ai e ngaahi ʻaho ʻe hoko mai ʻa ia te u fai e kovinānite foʻou. Kovinānite foʻou ʻoku lau ki ai ʻa Sīsū Kalaisi ko e Mātiu vahe 26 veesi 28. Kovinānite ʻoku fai ʻaki hoku taʻataʻa, hoku toto mo kimoutolu, ʻa ia ʻoku lilingi koeʻuhi ko e tokolahi, ke lava e fakamolemole angahala. ʻA ia, ko e sio fakapalōfita, nau sio ki he kakai ʻa e ʻOtua, ke nau foki ki he folofola ʻa e ʻOtua. Nau ʻilo he ʻikai ke nau foki, pea nau lea ʻo kau ki he kovinānite foʻou ko e fakamolemole ʻenau ngaahi angahala, ʻa ia eni ʻoku tau maʻu ʻe tautolu ʻia Kalaisi. Tolu, tuʻunga fakahisitōlia kau palōfita, mahino ʻaupito pē, ko e meʻa kotoa pē ʻoku lea ki ai e kau palōfita, ko e meʻa moʻoni naʻe hoko. Tautautefito fakamatala ʻa Siosiua ki he ua Tuʻi. Kātoa e ngaahi meʻa ko ia ʻoku taʻetui ki ai e kau, Mou ʻilo ko e ʻaho ni ko e kau ako Tohi Tapu ko eni ʻoku haʻu mo e toketā Tohi Tapu, mou ʻeke pe ʻoku nau tui ki he Tohi Tapu. ʻA e kau toketā Tohi Tapu ko eni mou fanongo holo ai heni. Ko au ia ʻoku ou talaatu pē kia moutolu ke taimi ʻe kehe te u tui ko e Tohi Tapu pe ko e folofola. ʻA e ʻOtua. ʻI ha potu fakapoʻuli, kae ʻoua leva ke mafoa e ʻatā ʻo hangē ha fetuʻu pongipongi ʻi homou loto. Pea ʻikai foki ko ia pē, ka ke mou ʻilo. ʻOku ongo atu pē? ʻIo. ʻIo. Kapau ko ia pē ka ke mou ʻilo, ʻoku ʻikai foki ha palōfisai ʻi he Tohi Tapu ʻe maʻu mei ha fakaʻuhinga pē ia ʻa ha palōfita. Koeʻuhi ko e palōfisai kotoa pē ʻoku haʻu, naʻe ʻikai fou ia ko ha loto ʻo ha tangata. Ka naʻe lea mei he ʻOtua ha kau tangata, hono tataki kinautolu ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻA ia ko e meʻa kotoa pē ʻoku tau maʻu kau palōfita, ko e lea ʻa e kau tangata, ʻi hono takina kinautolu ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e hā ʻenau tefitoʻi kaveinga? Hā e tefitoʻi fekau ʻa e kau palōfita kimuʻa? ʻOku maʻu mei ʻAisea vahe 14 veesi 24 mo e 26, 27, ʻoku tauhi lea hotau ʻOtua, pea ko ia ʻoku mātuʻaki taau mo hono kakai ke falala kakato ki heʻene folofola. ʻOku tauhi lea hotau ʻOtua, pea ʻoku taau mo hono kakai ke mātuʻaki falala kakato ki heʻene folofola. ʻAisea vahe 14 veesi 24. Ko e folofola eni ʻa e ʻOtua ʻo e ngaahi kau tau. Ko e meʻa kotoa pē kuo u palani ʻe hoko ia. Hangē tofu pē ko ʻeku fokotuʻutuʻu, ko e meʻa pē ia ʻe hoko. Pea lea leva ki heʻene hanga ko ē ʻo teuteu ki heʻene hanga ʻo fakaʻauha ʻa ʻAsīlia, ʻa ia naʻa nau taki pōpula ʻa e puleʻanga ʻIsileli ki he tokelau. Veesi 26 leva ʻoku talamai, ko e palani ko eni kuo u teu, ko e palani ia maʻa māmani kātoa. ʻA ia ko e meʻa kotoa pē, ʻoku ʻikai ke ha meʻa ʻataʻatā. Meʻa ʻoku totonu ke tau hohaʻa tautolu, tau sio ki he meʻa ko eni ʻoku hoko holo ʻi māmani, naʻa mo e tau ko ē ʻi ʻIsileli. Taau ke tau fuʻu hohaʻasia kitautolu, he ko e meʻa kotoa pē ʻoku palani ʻe he ʻOtua. Ko e nima ʻo e ʻOtua ʻoku kau ʻi he meʻa kotoa pē. Sai, ko ʻetau haʻu ko ē ki he, ʻa ia ko ʻetau kiʻi sio eni ki he palōfita kimuʻa, kia Siosiua, kia Uatuʻu. ʻOku ʻi ai hono kamataʻanga. Ko hono kamataʻanga, Siosiua vahe ʻuluaki, ko ʻenau hū atu ki he fonua. Sai, ko e fonua ko ē naʻa nau hū ki ai, ko e fonua naʻe ʻikai ke hū ai ha fili. So ko e lau eni ʻa Solomone ko ē, ko ʻene tohi eni ko ē ʻo kole ki he tuʻi ko ē ko Hailame ke ʻomai ke langa e temipale, naʻa ne talaange, ko e ʻEiki ko hoku ʻOtua, kuo ne ʻomi kiate au e mālōlō he tapa kotoa pē, pea ʻoku ʻikai ha Sētane, pe ha tuʻutāmaki. Ko e foʻi lea ko ē ʻoku ngāueʻaki ko Sētane, ko e foʻi lea faka-Hepelū pē ia ʻoku ngāueʻaki heni. ʻIkai ke ha Sētane, ʻikai ke ha fakatuʻutāmaki. ʻA ia ko e fonua ko ē naʻe ʻave nautolu ki ai ʻe he ʻOtua naʻe hangē pē ko hēvani. Naʻe ʻikai ke hū ai ha fili ia. Ko hono kamataʻanga ai ko ʻenau fakahū kinautolu ʻe Siosiua ki he fonua. Ko e tefitoʻi fekau leva ʻa e kau palōfita, ʻa ia ko e meʻa eni ko ē naʻa tau fehuʻi ki ai ʻetau fehuʻi. He fanongo ko e tali eni ʻetau fehuʻi. Ko e tefitoʻi fekau ʻe fā, ʻuluaki, fili ki he moʻui. Fili ki he moʻui, ʻo ʻofa ki he ʻOtua pea tauhi ʻene folofola. He ʻoku nau fakamanatu hake meʻa naʻe lea ʻaki ʻe Mōsese kimuʻa pea nau hū ki he fonua ʻo talaange, ʻia Teutalōnome 30 veesi 15 ki he 20. Ko e ʻaho ni kuo tuku ʻi homou ʻao e moʻui, mo e tuʻumālie, mo e mate, mo e tuʻutāmaki. Pea hangē ko ʻeku fekau kiate kimoutolu he ʻaho ni, mou ʻofa ki he ʻEiki ko homou ʻOtua, fou hono ngaahi ʻalunga, tauhi ʻene ngaahi fekau, mo ʻene ngaahi konisitūtone, mo ʻene ngaahi tuʻutuʻuni, koeʻuhi ke mou moʻui, ʻo mou tupu fakatokolahi. Pea ko e ʻEiki ko homou ʻOtua, te ne tāpuakiʻi kimoutolu ʻi he fonua ʻoku mou hū ki ai. Ka ʻo kapau te mou afe mei ai, ʻo ʻikai te mou fie fanongo, pea taki heeʻi kimoutolu ʻo mou punou ki he ngaahi ʻotua kehe ʻo tauhi ki ai, ʻoku ou tala atu he ʻaho ni, te mou hoko kotoa pē ʻo tuʻutāmaki mo ʻauha, pea heʻikai lōloa homou ngaahi ʻaho he fonua ʻoku mou hū ki ai, ʻa eni ʻoku mou kolosi he vaitafe Soatani ke maʻu. ʻOku ou ui ki hēvani mo māmani, ke na fakamoʻoni kiate kimoutolu he ʻaho ni, ʻoku ou tuku ʻi homou ʻao e moʻui mo e mate, ʻa e monūʻia mo e malaʻia. Fili ki he moʻui, koeʻuhi ka mou moʻui mo mou hako. Sio ki ai, ko e meʻa ʻoku nau, ko e tefitoʻi fekau eni ʻa e kau palōfita, fili ki he moʻui ka ke moʻui. Ua, ko e liʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, ʻe iku ia ki hono liʻaki atu koe mei he fonua ʻa e ʻOtua. Meʻa naʻe hoko ko ē he ʻosi ko ē hono taki pōpula kinautolu mei Pāpilone, naʻe kapusi kinautolu mei he fonua ʻa e ʻOtua, mei he fonua ʻo e talaʻofa. Koeʻuhi ko ʻenau liʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. Mou ʻilo kāinga, fakatokanga kitautolu ʻe he ʻaposetolo, ʻai ke mate e ngaahi angaʻuli kotoa pē ʻoku kei ʻi māmani, feʻauaki, holi kovi, angaʻuli, holi pango, manumanu, ko e tauhi ʻaitoli tofu pē ia, ʻa e ʻita, ʻa e lili, ʻa e loi. Ko e ngaahi meʻa pehē, ko e ngaahi meʻa naʻa tau moʻui ai kimuʻa. Ka Ka kuo fakafoʻou kitautolu, ko e ngaahi meʻa ko ia, ʻe hoko mai e fakamaau ʻa e ʻOtua ʻo kapusi kitautolu, pea ʻikai ke tau kau he nofo ʻi he fonua ʻi he langi. Meʻa tatau pē naʻe hoko kia nautolu. Liʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, ʻe liʻaki atu koe ʻe he ʻOtua mei he fonua. Tolu, ʻoku fiemaʻu ha tuʻi te ne tauhi e folofola ʻa Sihova, kae fakamonūʻia ai hono kakai. ʻA ia ko e meʻa ʻoku palōmesi ʻe he ʻOtua ko ia ʻi Selemaia vahe 23, veesi 5 mo e 6, ʻi ai e ʻaho ʻe hoko mai ha tuʻi, ko hono hingoa ē ko Māʻoniʻoni. Te ne hoko mai ʻo tuʻi ʻiate kimoutolu. Pea ʻi hono ngaahi ʻaho ʻe fakamoʻui ʻa ʻIsileli, pea te nau nofo malu. Pea ko e hingoa ʻe ui ʻaki, ko e ʻOtua ko hotau māʻoniʻoniʻanga, pe ko Sihova Sitikenu. ʻA ia ko e meʻa naʻe fiemaʻu, lea kau palōfita, pea ʻoku fiemaʻu ha tuʻi ia te ne haʻu ʻo tauhi e folofola ʻa e ʻOtua koeʻuhi ke ne fakamonūʻia e kakai. Ko hono fā, ʻe tuʻu e puleʻanga ʻo Tēvita ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻo taʻengata. Pea ko hono hako ʻe pule ki māmani kātoa. Mou sio ki ai? ʻA ia ko e tefitoʻi fekau ʻa e kau palōfita kimui, ko e tali ena ʻetau fehuʻi fakaʻosi, ē? Fili ke moʻui, ka ke moʻui. Ka ke ka liʻaki e folofola ʻa e ʻOtua, ʻe liʻaki koe ʻe he ʻOtua mei hono fonua. ʻOku fiemaʻu ha tuʻi te ne tauhi e folofola ʻa e ʻOtua ke fakamonūʻia e kakai ʻa e ʻOtua. ʻA ia ʻoku tau maʻu e tuʻi ko ia ʻia Kalaisi. ʻE tuʻu e puleʻanga ʻo Tēvita, ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua tuʻu ʻo taʻengata, ko hono hako ʻe pule ki māmani kātoa, ʻa ia ko e puleʻanga ʻoku tau kau ki ai ʻia Sīsū Kalaisi. Folofola ko ia ʻa Sīsū ko ia Luke vahe 12, finangalo lelei hoʻomou Tamai ke ʻatu maʻamoutolu e puleʻanga ko ia. Talamai ʻe Hepelū vahe 12, veesi 28 mo e 29, ko e meʻa ʻi heʻetau maʻu ha puleʻanga ʻe ʻikai faʻa luluʻi. Ko ia ke tau fai ai ha ngāue fakahōifua ki hotau ʻOtua, koeʻuhi, fai mo e manavahē, mo e loto ʻapasia, ko hotau ʻOtua, ko e afi fakaʻauha. Ko e puleʻanga ʻoku tau kau ki ai ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e ngataʻanga leva ʻo e tohi kau palōfita kimuʻa. ʻA ia manatuʻi ko e kamataʻanga ko Siosiua, ko e hū ki he fonua. Ko e ngataʻanga, ko e tohi 2 Tuʻi, ko e hū atu mei he fonua. ʻA ia ko e talanoa ē ko ē ko hono fakaʻauha e fonua ʻe he tuʻi Pāpilone. ʻA ia naʻe hū atu e tuʻi Pāpilone ki he kolo, ne fakaʻauha, tāmateʻi e kau hola e kau toʻa ia, ʻa ia naʻe pē kau toʻa ia. Hola kinautolu, ka nau hanga ʻe tuʻi Kalitia, ka nau hanga ʻākoloʻi ʻa e kolo, pea hola mai e tuʻi, maʻu ia ʻe he kau tau ko ē tuʻi Kalitia, tuʻi Pāpilone, ʻo nau hanga sio ki he meʻa naʻa nau fai ke nau toʻo, nau maʻu e tuʻi, nau ʻave ki he tuʻi ʻo Pāpilone, ka nau hanga leva ʻo tāmateʻi hono ngaahi foha, ʻoku ne mamata ki ai, ʻosi ko ia, pea ne hanga fakakuihi, nau hanga fakakuihi ʻe Setekaia, taki pōpula ki Pāpilone. ʻA ia, sio ko e meʻa mahuʻinga ia, ko e ngataʻanga e talanoa, ko e kamataʻanga e talanoa, ko e hū atu ki he fonua fakalangi, kamataʻanga, ngataʻanga e talanoa, ko hono kapusi kinautolu mei ai. Sai, ko e fakamāʻopoʻopo leva, fakaʻosi ē, ē? Fakamāʻopoʻopo eni e talanoa e ngaahi tohi kau palōfita kimuʻa. Ko e ʻuluaki ko Siosiua, ko e talanoa e tauhi lea hotau ʻOtua, te ne foaki e fonua talaʻofa ki hono kakai. Kāinga, ko e tauhi lea hotau ʻOtua, ko e ʻOtua tauhi ʻene kovinānite. Kovinānite ko ē foʻou ne fai mo tautolu ʻe Kalaisi, te ne fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, te ne fufulu kitautolu ʻetau ngaahi hia, ko e kovinānite te tau hū ai ki he langi. Ko Siosiua ia, fakamaau. ʻE fokotuʻu ʻe he ʻOtua ha toʻa fai fakamoʻui, ke fakahaofi fakaʻaufuli hono kakai mei honau ngaahi fili. Talamai kiate kitautolu ko e toʻa fai fakamoʻui ko Sīsū, naʻa ne tau ʻi Hētesi, ʻo ne lavaʻi ʻa mate mo Hētesi, naʻa ʻoatu nautolu he pongipongi ko e toetuʻu, talamai, ʻoua te mo manavahē, koeʻuhi ʻoku mo kumi ʻa Sīsū ko ē naʻe kalusefai, ʻoku ʻikai ke ne ʻi heni, kuo ne toetuʻu ia mei he pekia, mo ʻomi ʻo mamata ki he potu naʻa ne toka ai, kuo ne toetuʻu mei he pekia. Ko e ikuna, ko e toʻa fai fakamoʻui ia, naʻe sio fakalaka mai ki ai e kau fakamaau, naʻa ne tau ʻi Hētesi, tau mo mate, pea ne toetuʻu, kuo ne lavaʻi ē, ko e fuʻu toʻa ē ʻoku ne lava ke fakamoʻui kitautolu mei he mate. Samiuela, ʻuluaki mo ua Samiuela, ʻe fokotuʻu ʻe he Sihova e puleʻanga ʻo Tēvita, ke pule ki ai hono hako, ʻe tuʻu hono taloni ʻo taʻengata, ʻe te ne ikunaʻi ʻa e mafai pule kotoa pē. ʻA ia ko Samiuela, manatuʻi ʻuluaki mo ua Samiuela, talanoa tātā pē ʻo Tēvita. Ka tefito ki he ua Samiuela, ʻe fokotuʻu ʻe he ʻOtua e pule ʻa Tēvita. Pea ko e sio ke mou ʻilo ē, ko e hako ʻo Tēvita te ne pule ki he taloni. Ko e ʻomai mai tāmane talanoa ko Pātimiosi, ʻa e tangi ko ē ʻa Pātimiosi, hako ʻo Tēvita ē ke ke meesi kiate au. Ko e fakakaukau maʻu pē. Ko e hā e meʻa naʻa ne ui ai ki he hako ʻo Tēvita ke haʻu ʻo fakamoʻui ia? Koeʻuhi he naʻe ʻilo ʻe Pātimiosi ʻa e talaʻofa ko ē naʻe fai ko e hako ʻo Tēvita, ko ia ʻe pule he puleʻanga te ne ikunaʻi e meʻa kotoa pē ʻo kau ai e mahaki. Mahaki kotoa pē ʻo kau ai e siʻi kui ko ē naʻa ne ʻilo, ko e hako ʻo Tēvita kapau ko ia ē, ʻoku taau ke ne lava fakamoʻui ia he ko ia ʻoku pule ki he puleʻanga kotoa, puleʻanga e mahaki mo e kovi mo Sētane mo e meʻa kotoa pē. Ko e ʻuhinga ʻene ui ki ai pea ʻoku taau ke tau ui mo tautolu, ʻE hako ʻo Tēvita ē, ʻaloʻofa mai. Ko e ngaahi tuʻi leva, ʻe kapusi ʻe Sihova hono kakai mei hono fonua, mo honau tuʻi, koeʻuhi ko ʻenau liʻaki ʻa ʻene folofola. Ko e talanoa e ngaahi tuʻi, kuo kamata pē ia ʻia Solomone. Koeʻuhi ko Solomone, naʻa ne liʻaki ʻe ia ʻa Sihova. ʻAlu ai pē talanoa e ngaahi tuʻi ʻo fakaʻosi kia Setekaia, ko e liʻaki ʻe Sihova ʻa ʻIsileli, koeʻuhi ko e ngaahi tuʻi ko ē naʻa nau liʻaki ʻe nautolu e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa mahuʻinga pē naʻe tuʻutuʻuni ki he tuʻi kotoa pē ʻo ʻIsileli. Ko ʻene hoko ki he taloni, te ne hiki ʻe ia ʻene tatau e tohi lao. Koeʻuhi ke ne tauhi e lao ʻa Sihova. Ka naʻe ʻikai ke ʻi ai ha tuʻi ia te ne fai e meʻa ko ē. ʻA ia ko hono fakamāʻopoʻopo e ngaahi tohi Siosiua, Samiuela, mo e ngaahi Tuʻi, ko e ngaahi Siosiua, Fakamaau, Samiuela, ngaahi Tuʻi, ko e ngaahi tohi e kau palōfita kimuʻa. Ko e hā leva e tali ki heʻetau fehuʻi, ē? Sai, sio ki hoʻo,